phainai ha. Thanglai de. Hwnkhe sarini mai mui sungmani nai tongo, omo hwnkhe miya diporo phaimani ta, dipor bo phunai phaimani ta. Omono tabuk ang miya sakhai chanai, dal kisa rwui. Tabuk mai mui sungsinai ang. Omo swkang muino sungna agarano. Tabuk taklai bosorni miya ang phaini ma chanai. Sema hwnkhe aswk daiti ma chaya. Taklai hwnkhe halwi rwjak bwle hwnkhe ba. Miya achai tongkha ta. Teisa miya season o hwnkhe aphuru hwnkhe tei si ha kwtwi rok achai bini. Thaisa kotorma se wngkha. Tabuk moso rwnai. Tabuk oro moso rwnai. Song kaisa rwnai, soda kaisa rwnai. Tei jero kotok phuru, bwtwi kotok phuru hwnkhe soda, bwtwi kotok phuru hwnkhe berama rwnai, berama. Ang hwnkhe song swnai tongmani. Tabuk hwnkhe soda rwlaha, soda, soda. Dalo na hima se pok paila, miya le masa mungto tei mungsa se khlai. Tabuk tei kisa bwtwi rwlaha hwnkhe ama roi rwsinai. Ang bo huljak sile ama. Yang khe tei phunukmani rwno. Sotwi kisa, alu kisa, sotwi motom ta, sotwi kisa, alu kisa, sejna kisa khe, boksa rwjakma khe, gudok kisa khainai. Tei kisa kutuk la hwnkhe ang aro rwsinai. Tabuk hwnkhe ang oro roi paijak, thoknai hwnkha. Amo bo kutuk tong hwnkha, tabuk hwnkhe berama thakwi rwnai. Ya. Sakhwi. Hwnkhe miya sakhwi mangwi tei porsa sungrano. Oro tamo tamo rikha nai bini rok. Mangso. Omo mangso, wok baha. Omo alu kisa, tomato kisa, tomato kwthwng rwjak ta, piyaj kaisa rwjak. Tabuk omo hasing moso, hwnkhe chira, moso guri, sotwi rok rwsinai ta, nai tongmani rok ani mui no. Tabuk hwnkhe thungpra mix khaibai. Kol tongkha ta. Tabuk kholoi rwsinai. Bole ya. Oro le. Tamo khe mui bwtwi roi rwjak. Mui bwtwi rwjak. Tabuk khe mai chanai hi. Omo khe sejna godok. Omo khe miya sakhwi. Omo khe wo ha. Taksa sinai. Mai chawi malai. Tabuk khe mai chasinai. Bajai tong 8ta. Ang tabuk bisna rok si ma thenai kho. Bisna rok thewi, omo khe sa muri chai tongo. Ang khe cha rok nung pai bele ha. Cha hasing khe nung nungmani no ani kongrai bo tak hajak. Ang tak mai mui sungran. Sejna tongkho, sejna no cha ma chasinai, jerok khe hayang bini. Tei godok sa tongkho ta. Godok chasinai. Tabuk omono helewi alu kisa rwnai. Hwnkhe sotwi kisa rwnai. Tei godok nai ta. Hwnkhe hele baila hinle tamo nang sunai, suwi togo boksawi godok. Thago. Thago, thago. Am di. Am de. Am di. Takla, am di baba. Am de. Am de. De nung di. Am di. Mai cha sidi. Mai cha de. Khasijak se nai. Buma se khasijak ba. Bo khasijak ko. Tabuk khe 9:45 bai tongo. Tabuk saklano por rwbai paidrop. Tabuk ang kisa face wash rok khai rwno. Face wash rok khaiwi cream rok phulwi. Aro si, aro dis nang aro biya yang khabo yang yang di. Hai tongni ko. Sobo swkang, sobo swkang phainai. Bono bwskango. Kok fan wngma. बाजी है रेहटी घर गाय। ना जाने किसे दबोचे, किसको चाट कर जाए। सो जाओ सब लोग लगा कर। Ready. Tabuk hwnkhe omo phatok kuphur jatno mui borok sungnai mai bo molaha, hwnkhe tei saklam bata phatok serjak. Tabuk porikha rwna thangnai school o. Tabuk khe phatok berang twi sungmani le bukchajak. Omo khe cha nungbrang tabuk. Dudh cha nungnai, dudh cha. Photo lang khe dudh. Tabuk mai mui sung tongo, hai phano watwi wai tongo ba saklano bus rok tong karwi rwna. Phainai ha, sima khalai sinai. Tini hwnkhe saklani tama bo subject? Ma ha? Hindi. Hindi subject tini khe. 23 o hwnkhe SST, aphuru hwnkhe painai finish. इधर देखो, इधर, इधर। Tabuk hwnkhe dogano batha tonglaio sakla bai. Tabuk hwnkhe sakla trongni school bus phaijak, borok hwnkhe gari bising kalaini ha. Tabuk hwnkhe sakla rok thang baijak, sakla rok thang bai pailai ha, hwnkhe nogo thangani phaijak. Watwi phaimani si, watwi thak paila. Nokha kisa dila dila wngkha nokha. Nokha naibaidi, nokha, nokha. Bar bwlai naithokmani naibaidi. Kwkhwrang khlaiwi. Khumpui High School omo. Ani nok sok phailaha. Ani nok hwnkhe Khumpui High School, Khumpui High School tola o. Ani nok. Oro hwnkhe water supply. मेरा घर आ गया। Kitro. Kitro, kitro, kitro. Sok phailaha tabuk. Ano mui naigrana. Mui koloi naigrana. Sakla no school o hoyak swkang mui boksamani bwtwi rok bahai wng tongkha. Bwtwi rangya kho tei kisa ma tongkha. Twi thung paijak le. Jero maisa phuru hai hai hwnkhe pha tongma waisa. Omo hwnkhe moso khainai, sotwi moso khainai. Tabuk omo moso berama nangla hwnkhe polnai. Tabuk hwnkhe moso rok sok pailaha. Tabuk rok se. Tabuk khe song rok sinai. Piyaj twi sano rai rok rwno. O moso bo. Piyaj rok sini tabuk. Risom khe rwliya. Sotwi kainwi no hol sini. Sotwi no oro sasa. Khe tabuk khe finish wngjak ani moso. Tamo kholoi rwsinai. Hinkhe omo twi hanya rok tongmani no sui naigra. Twi hanya rok tongmani sui naiwi yak rok kaham khe sapon bai sui naiwi sakla no mai charwnai. Boni pore hinkhe ang chanai. Hinkhe nai tongmani sakla no mai charwni, bukur bai charwni bono. Song kisa khoroi rw hinkhe dud bai charwni. Ani sakla no dud bai charwani. Boni pore sakla no mai charwmani pore ang hinkhe chanai. Watwi si krek krek tongo. Tini salsa amo hai nokha hai ang naina. Cha rok, cha cup bai kwplwng nungmani no maisa se okhuliya hinkhe tabuk nok gana ro srasa berai tongo. Nirokno ani miya phunuknai, miya si kotorma kotorma tongphina khanai de miya. Berai tongnai sakla. Sejana bwthai rwnai. Ani sejana bwthai le. Sejana bwthai. Omono sejana bwthai no hinkhe towi chanai. Omo hinkhe chini sejana buphang. Omo hinkhe basui tongnai. Berai tongo hindi. Hindi. Cholo. Hinsi de. Hindi. Bwrwi ti. Tama khai tongbo? Wok sai nahadi. O wok sani dam bwswk sabai le. Ani wok kwtal namani. Wok no kwtal tangjak. Bahai phatok. Phatok phaisa kaita ham nini ba. Phatok bwthai. Phatok aswk bwthai hambai ana. Rakhe khere. Yang sajak ma se phatok.